Ja alati me uuel aastal ju anname lubadusi, et läheme trenni ja oleme tublimad ja paremad ja targemad. Isenesest on see väga tore, aga võiks võtta nagu asja rahulikult. Mõelda, mida päriselt tahad, mitte mis on ühiskondlikud surved ja asjad, kes sa ise oled, mis sulle endale tõeliselt rõõmu teeb. Ja ma arvan loomingulisust, ükskõik millega sa tegeled, et mingid elamusi, kas minna sõpradega metsa või teatrisse või näitusele, et midagi, mis annab nagu hingetoitu ja paneb silma särama ja viisakust.